أبنائي وبناتي الدارسين للجراحة العامة. This is Dr. Baki, Professor of General Surgery from Egypt in a series of surgery made easy. بنستكمل مع بعض مراجعة الاستومك والديودينم في صورة MCQs، وزي ما قلت لكم هتجدوها متدرجة في الصعوبة. هي في الأول بتبقى straight forward question من كتاب القصر العيني ومن كتاب الدمرداش، وبعد كده هتجدوا بعض MCQ من البيلي اند لاف ومصادر أخرى. أوكي، المرة اللي فاتت وقفنا عند هذا السلايد. All the following physiological factors are involved in protection of the gastric wall against ulceration except. يعني هو عايز يشوفك عارف ازاي المعدة بتحمي نفسها against being digested by HCl and pepsin. فلازم تبقى عارف ان السيرفيس epithelial cells of the stomach بتفرز ميوكس. الميوكس ده بيبقى غني بالبيكربونات ايونز، وبيعملوا طبقة داخلية بتحمي الغشاء المخاطي للمعدة against الهيدروجين ايونز اللي في اليومن. في فاكتورز تاني tight junction between epithelial cells ما بيسمحوش للهيدروجين ايونز ان يحصل لها باك ديفيوجن. وفي فاكتورز تاني اللي هو الجود بلاد سبلاي اوف ذا ستومك، بيدي بلاد سبلاي كويس جدا، بيسمح حتى للابيثيليال سيلز اللي هي بتتدمر ان هي يتكون مكانها تاني بسرعة شديدة جدا، يحصل ريجنريشن. فطبقة الجيل اللي انتوا شايفينها دي بتتكون من مخاط وبيكربونات ايونز بتحمي المعدة against being digested by its own HCl and pepsinogen. هو بيقول لك بقى الفاكتورز الآتية متضمنة معانا في الميكوزال بارير except mucus secretion ده بروتكتيف. reflux of alkaline bile from the duodenum ده not protective، لأنه في واقع الأمر بعضكم هيفتكر إن البايل which is alkaline لما يبقى refluxed into the stomach يعادل حموضة المعدة ويبقى neutralizing. هو في واقع الأمر غير كده خالص. هو في واقع الأمر إن البايل سولز وده من اب تو ديت بتعمل بريك داون للجاستريك ميكوزال بارير، وبتسمح للهيدروجين ايونز بالباك ديفيوجن، وبتسمح بالانجري تو ذا ميكوزال ممبرين. فدي طبعا انجوريوس، هو ده الاكسبشن. الباقي هتلاقيه ماشي مع الميكوزال بارير اللي هو البايكربونات سكريشن والجاستريك ابيثيليال ريجنريشن وفيري جود هاي بلاد فلو اوف ذا ستومك. اوكي، انما الانجوريوس في كل دول ان يحصل ارتجاع للعصارة الصفراوية من الديودينم الى المعدة، ده very injurious to the stomach وبيعمل gastritis وبيعمل ulceration. اوكي، Congenital hypertrophic pyloric stenosis is more common in female infants. Wrong. هو في واقع الامر more common in male infants. Most commonly presents in the first 2 days of life. Wrong. هو في واقع الأمر presents بعد 3-4 أسابيع من الولادة. is characterized by bilious vomiting. Wrong. في واقع الأمر ده البايلورس في الالتراسونوجرافي، ودي الاستومك، وده ديودينم. فطبعا لما ده بيقفل المعدة بتطرد محتوياتها only، فما فيش فرصة ان البايل من الديودينم يعدي للمعدة. فطبعا ال vomiting of congenital hypertrophic pyloric stenosis is non-bilious. results in metabolic acidosis. هو في واقع الأمر بيعمل metabolic alkalosis، لأن الطفل اللي بيستفرغ كتير ده بيتخلص من ال HCl فبيخش في metabolic alkalosis. is diagnosed by ultrasound examination. yes true. يبقى كل دول false ما عدا دي. best diagnostic tool ان انت تشخص بيها congenital hypertrophic pyloric stenosis تعمل ultrasonography فتشوف الهايبرتروفيد بايلوريك سفنكتر، وليها بارامترز ان الطول بتاعه بيبقى اكتر من 15 ملم، يعني اكتر من سنتي ونص، والعرض بتاعه بيبقى اكتر من 4 ملم. فاي ارقام اكتر من الارقام دي معناها ان في hypertrophic pyloric stenosis. يبقى all are false except this E is true. okay.
All the following inhibit gastric mucosal barrier except H. pylori is going to inhibit gastric mucosal barrier لأن هي بتفرز بروتياز انزيم وده بيدمر الميكوزال سيلز. Smoking and shock state برضو very injurious to the gastric mucosal barrier لأن الشوك ستيت بتمنع البلاد سبلاي عن الفيسرا لمصلحة shifting of blood to the heart and the brain، فبيبقى فيه vasoconstriction في الفيسرال area وبيبقى فيه hypoperfusion وبيبقى فيه stress ulceration. Duodenogastric reflux of bile برضو very injurious to the gastric mucosa. يبقى في كل دول injurious ما عدا أول واحدة اللي هو prostaglandin analog، لأن البروستاجلاندين بتزود الفاسكولاريتي اوف ذا ستومك وده في مصلحة الجاستريك ميكوزال بارير. الفولتارين والاسبرين بيدمروا الجاستريك ميكوزا، انما بروستاجلاندين انالوج زي الميزوبريستول ده بيزودوا البلاد سبلاي في الجاستريك ميكوزا وبيزودوا ريجنريشن اوف سيلز و in favor of gastric mucosal barrier. All the following statements about H. pylori are true except the prevalence of H. pylori infection is inversely related to the hygienic standard of the country. ده حقيقي لأن ال H. pylori بتنتقل بالفيكو oral route، يعني البني آدم اللي عنده H. pylori بتنزل في البراز بتاعه ومن البراز بتاعه ممكن عن طريق الذباب تنتقل إلى إنسان تاني. فكل ما كان المجتمع بيتمتع بهاي ستاندرد اوف living كل ما قلت ال H. pylori. The bacteria secretes urease enzymes. ده حقيقي. This is true. Urease secreted by H. pylori is going to break down urea وبيطلع منها أمونيا. الأمونيا is alkaline وتجد الجرثومة الحلزونية بتعمل حوالين منها كلاود اوف أمونيا alkalinity عشان تحميها من حموضة المعدة. The organism inhibits ammonia production. This is false. This is false. يبقى ده الايه السي دي اللي انت هتعلم عليها، لانه في واقع الامر زي ما قلنا ان الاورجانيزم عايش ومحمي وسرفايفنج على البرودكشن اوف امونيا لان دي بتحميه من الحموضه بتاعه المعده لان امونيا از alkaline. The organism secretes protease which destroy mucosa الميوكس of the stomach. Eradication therapy for H. pylori reduces ulcer recurrence after its treatment. ده حقيقة. أول ما بتدي تريبل therapy for H. pylori معدل recurrence of peptic ulcer is very much decreased. يبقى كل دول true except C. C is false لأنه في واقع الأمر الأورجانيزم enhances and stimulates ammonia production. Okay. About acute gastric dilatation, one statement only is true. شرحنا في الفيديو السابق الظروف المحيطة ب acute gastric dilatation. عايزين ندور بقى على ال true statement. Acute gastric dilatation is a common post-operative complication. The stomach exhibits hyperperistalsis. The condition usually causes hyperkalemia. Hypovolemia is a prominent feature. Treatment is by gastrectomy. مين في دول بقى true والباقي هيبقى false؟ في واقع الأمر الوحيد اللي true اللي هي دي، لأن هي بتعمل هايبوفوليميا زي ما اتفقنا، لأن المعدة الكبيرة دي كلها بتحتوي على سوائل. السوائل دي جاية منين؟ من الاكسترا سيلولار فلويد كومبارتمنت، وهو هيسحبها من الانترافاسكولار كومبارتمنت يعني من البلازما، فهيبقى العيان هايبوفوليميك. الباقي كله فولس. ليه بقى؟ acute gastric dilatation is a common. It is not common. It is not common post-operative complication. The stomach exhibits hyperperistalsis. The stomach has no peristalsis in this condition. The stomach is atonic, paralyzed. عشان كده بتتنفخ.
The condition usually causes hyperkalemia. في واقع الأمر it causes hypokalemia. العكس تماما. Treatment is by gastrectomy. No. Treatment is by nasogastric tube suction and intravenous drip. يبقى the only true statement of all these are hypovolemia is a prominent feature. All the following conditions predispose to stress ulceration of the stomach except deep vein thrombosis, major burns, acute pancreatitis, septic shock, hemorrhagic shock. في واقع الأمر الأربعة دول هيعملوا stress ulceration. ليه؟ major burns بتعمل curling ulcer, acute pancreatitis وسبتيك شوك وهيموراجيك شوك، كل دول بيعملوا critical illness بيؤدي إلى decrease cardiac output. لما يحصل decrease cardiac output بيحصل visceral vasoconstriction. لما يحصل splanchnic vasoconstriction وhypoperfusion بيأثر على الجاستريك ميكوزا ازاي؟ بيقل البايكربونات secretion، فبالتالي ما بتقدرش تقاوم حموضة المعدة. بيقل البلاد فلو بلاد سبلاي تو ذا ميكوزا، فبيقل ريجنريشن اوف سيلز، و بيحصل باك ديفيوجن تو هيدروجين اينز، وكل ده بيؤدي في النهاية إلى acute stress ulcer. يبقى كل العوامل دول ما عدا دي في تي بيؤدوا إلى stress ulcer. About vagotomy for the treatment of chronic duodenal ulcer, all the following statements are true except. شرحنا أنواع الفاجوتومي في الفيديو السابق، الترانكر والسيلكتيف وهايلي سيلكتيف. فهو هنا بيقول لك all are true except. Truncal vagotomy requires a gastric drainage procedure as gastrointestinal. ده حقيقة. Truncal vagotomy requires gastric drainage procedure as pyloroplasty. Pyloroplasty برضه drainage procedure. ده حقيقي. A highly selective vagotomy means preservation of the nerves of letter J. That's true. Highly selective vagotomy does not require the addition of gastric drainage procedure. True. Truncal vagotomy should be done during emergency surgery for a perforated duodenal ulcer. This is untrue. يبقى الفولس ستيتمنت اللي هي ايه؟ ليه بقى؟ واحد عنده برفوريتد ديودينال ألسر وده منظر باللاباروسكوبي، ادي البرفوريشن في الديودينم، وتلاحظوا تو ماتش فايبرين فليكس وسابيوريشن في البروتونيوم، والعيان ده اصلا ايه؟ موستلي ان ا باد جنرال كونديشن. فكل اللي مطلوب منك ان انت الخرم ده تقفله، بس تمنع الكونتامينيشن بتاع البروتونيوم بالاومنتال باتش اللي هو جراهام باتش. اوكي، لو قررت ان انت تعمل فاجوتومي في العيان ده ان ذا سيم سيتنج فالعمليه هتطول والعيان ممكن ما يستحملش. مش كده بس، وانت بتعمل دايسكشن عند الكارديو اسوفيجيال جانكشن عشان تعمل فاجوتومي، وهنا في بروتونايتس، ممكن جدا الانفكشن يخش على البستيوريوم ميدياستنا. فيبقى عندك حاجتين بيقولوا لك اكتفي ان انت تعمل كلوجر للبرفوريشن بس. ايه هما؟ ان انت هتطول زمن العمليه على عيان ما يستحملش لو قررت ان انت تؤاد فاجوتومي. النقطه الثانيه ممكن تعمل سبريد اوف انفكشن من البروتونيوم الى البستيوم ميدياستاينم. انما بقى لو كان ده كومبليكيتد باي بليدنج ديودينال ألسر، انت بتعمل ايه؟ البليدنج عادة بيبقى من البوستيريور وول اوف ذا ديودينم، فانت اصلا بتفتح، بتعمل بايلورو مايوتومي عشان توصل للبليدنج ألسر وتعمل لها اندر راننج وتقفل النزيف. لو العيان الجنرال كونديشن بتاعته تتحمل، بعد ما قفلت النزيف قفلت الحنفية اللي بتخر، ممكن جدا تؤاد فاجوتومي. يبقى من ناحية الكومبليكيتد ديودينال ألسر امتى نتشجع ونعمل فاجوتومي؟ لما يكون في bleeding. انما refrain from doing vagotomy in case of perforation. وعرفتوا ليه you are avoiding vagotomy in case of perforation؟ علشان تتفادى spread of infection من ناحية، وعشان ما تطولش زمن العملية على عيان ممكن ما يستحملش. About post-gastrectomy dumping syndrome, all the following statements are true. dumping syndrome أحد المضاعفات بتاعة الجاستريكتومي.
من اسمها dumping. dumping يعني الإغراق. يعني مثلا لما الصين مثلا تحاول تدمر صناعة القمصان في مصر مثلا، تغرق السوق المصري بقمصان رخيصة، فالتجار المصريين مش هيبيعوا، وهم كده عملوا إغراق للسوق. نفس الكلام بيحصل بوست جاستريكتومي. ادي المعدة، والمعدة كانت اصلا نورمالي في الحالة العادية. محتويات المعدة دي عبارة عن زي الخلاط، بتكسر الاكل، فبتقعد ترج الطعام وتعمل كونتراكشن، والاكل يرجع من الانترم للبودي ومن البودي للانترم، وكل شوية very small amount of stomach contents بس هي اللي تعدي في الديودينم. فجأة بقى لما انت تعمل جاستريكتومي وتعمل جاستروجيجينوستومي، مفيش الميكانيزم ده. كل محتويات المعدة فجأة تعدي من الجاستروجيجينوستومي وتروح على السمول انتستين. هو ده الدامبنج، هو ده الدامبنج. لما بيحصل الدامبنج ده، الانسان يفاجأ ان في هايلي سمولر فلويد انتقل من المعدة للسمول انتستين. فيحصل ايه؟ فيحصل ان too much fluids من الاكسترا سيلولار فلويد هيروح الامعاء to dilute this highly smaller fluid اللي موجود في السمول انتستين. فالعيان يحصل له هايبوتنشن، ويحصل له دوخة، وتتسارع ضربات قلبه، يحصل له تاكيكارديا. ده لو حصل very early بعد الاكل هنسميه early dumping. طيب ممكن يحدث بعد الاكل بساعتين. سببه ايه بقى؟ ان حصل انتقال فجائي لكل محتويات المعدة الى الامعاء بما فيها من جلوكوز. فالجسم حس ان في جلوكوز كتير قوي في السمول انتستين، فيدي اشارة للبنكرياس يقول له طلع انسولين. البنكرياس يطلع انسولين بكثرة. لما يطلع انسولين كتير فجأة يحصل للعيان هايبوجلايسيميا. ايه اعراض الهايبوجلايسيميا؟ هايبوتنشن وتاكيكارديا وديزنس وابدومينال كرامبنج. واخدين بالكم؟ فده اسمه الليت دامبنج سيندروم. فده قصة الايرلي دامبنج والليت دامبنج اللي هي complication which might took place after gastrectomy. نيجي بقى نشوف المطلوب من السؤال. All the following statements are true except the contention is caused by rapid transit of gastric contents to the jejunum, which is true. وهو ادي الاستومك وادي الجيجونم، وفي rapid transit من محتويات المعدة للجيجونم. The patient develops headache, hypertension and bradycardia after meal. هنا ده الاكسبشن، لان في واقع الامر العيان بيجيله العكس تماما، بيجيله هايبوتنشن وبيجيله تاكيكارديا وبيجيله ديزنس. سويتنج وهايبوتنشن وتاكيكارديا وديزنس، يبقى هي ده الاكسبشن. الباقي هتلاقيه ترو. The intake of small meals reduces the intensity of the syndrome. اكيد بننصح العيان ان هو ما ياكلش اكلات كبيره، ياكل اكلات صغيره عشان نقلل الدمبنج. The intake of dry meals reduces the intensity of the syndrome. ده حقيقي. بنقول للعيان ما تشربش ميه وسط الاكل، لان لما هيشرب ميه وسط الاكل الدمبنج هيزيد، انما لو كانت dry meals الدمبنج هيبقى قليل. The reduction of sugar intake reduces the intensity of the syndrome. ده حقيقي، لان لما بياكل كربوهيدرات كتير بيحصل إشارة سريعة من الانتستين إن في جلوكوز هيخش الدم قريب، فالبنكرياس بيضخ كميات من الأنسولين كتيرة في الدم، فالنتيجة العيان بيخش في حاجة زي البارادوكسيكال هايبوجلايسيميا. أوكي؟ فلما تقول للعيان قلل تناول النشويات هتقلل الدامبنج سيندروم. يبقى في كل دول true except B، لأنه في واقع الأمر الدامبنج بيتسبب في تاكيكارديا وليس bradycardia. About perforated duodenal ulcer, all of the following statements are true except it causes sudden severe abdominal pain. True. Should be differentiated from acute pancreatitis. True. لأن الacute pancreatitis برضه بيعمل sudden severe epigastric pain. Usually the abdomen is rigid, which is true because of peritonitis.
It is mandatory to biopsy an ulcer in the first part of duodenum. This is false. This is untrue. لأن أنت مش مطلوب منك to biopsy duodenal ulcer to rule out malignancy، لأن duodenal ulcer will not turn malignant. إنما مطلوب منك once you are inside the abdomen إن أنت to biopsy a gastric ulcer because gastric ulcer اللي أنت شايفها دي ممكن جدا ما تطلعش peptic ulcer، ممكن تطلع malignant ulcer. A chronic peptic ulcer may be present in the lower esophagus. ده حقيقي. اللور esophagus أحد الأماكن اللي ممكن يحصل فيها peptic ulcer. فلما حد يسألك يقول لك البيبتيك ألسر بتحدث فين؟ الموست كومنلي في الديودينم فيرست بارت، يليه جاستريك ألسر، يليه لور اند اسوفاجس، يليه ستومال ألسر افتر جاستروجينوستومي، يليه ميكلز دايفرتيكولم في الجزء من الأمعاء اللي هو مواجه للميكلز دايفرتيكولم. فدي الأماكن اللي ممكن يحدث فيها بيبتيك ألسر. يبقى في كل دول all true except ايه؟ except دي. مش مطلوب منك during management of perforated duodenal ulcer ان انت تاخد بيوبسي من الديودينال ulcer، لان انت في واقع الامر مش خايف ان الالسر اللي قصادك دي تطلع في النهايه malignant ulcer. انما لو انت بتتعامل مع perforated gastric ulcer you have to biopsy a gastric ulcer او تعمل لها complete excision لو كانت gastric to rule out malignancy. About complications of chronic gastroduodenal peptic ulcers, all the following statements are true except anterior duodenal ulcer tend to perforate. True. Posterior duodenal ulcer tend to cause substantial bleeding. True. Benign gastric ulcer have a 5% tendency to malignant transformation. This is untrue. لأن 5% رقم عالي، هو في واقع الأمر أقل من 1%. يعني أقل من 1% من الجاستريك ألسر عندهم tendency أو potentiality to turn malignant. يبقى this is the answer. The answer is C. الexception is C. لأن 5% رقم عالي جدا. Fibrosis of chronic duodenal ulcer can cause pyloric obstruction, which is true. The primary treatment of bleeding ulcer is usually non-surgical, which is true. عن طريق المنظار. ممكن بالمنظار يبقى ثيرابيوتيك، ممكن تحقن ادرينالين، ممكن تستخدم الهيت بروب، ممكن تستخدم كوترايزيشن باي كوتري، ممكن تستخدم ليزر، ممكن تستخدم هيماكليب. عندك حاجات كتير قوي ممكن تستخدمها بالمنظار to stop bleeding from peptic ulcer. اوكي، يبقى هنا الاكسبشن سي، لان 5% ده رقم عالي مش حقيقي. If surgery is indicated for bleeding duodenal ulcer, all the following statements are true except operation is done under general anesthesia. True. Laparoscopy is a standard approach. Not true. لأن في واقع الأمر اللاباروسكوبي مش سهل إن أنت تعمل underrunning للبليدنج فيسل في البيز بتاع البليدنج بيبتيك ألسر لاباروسكوبيكالي، وسبيشالي ان العيان اوريدي بيبقى generally compromised. فما نقدرش نقول ان اللاباروسكوبي is the standard approach. هو ممكن بعض الناس يجربوه، انما الستاندرد approach laparotomy. Underrunning of the bleeding vessel is the usual method of hemostasis, which is true. A definitive ulcer procedure is usually done after obtaining hemostasis. ممكن جدا بعد ما تعمل هيموستاسيس وتقفل الحنفية اللي بتخر ان انت تعمل ترانكال فاجوتومي، انما ما مخك ما يوديش عند هايلي سيلكتيف فاجوتومي لان هي بتاخد وقت. انما ترانكال فاجوتومي ممكن تتعمل بسرعة شديدة جدا. تذكر ان الترانكال فاجوتومي مش مطلوبة بعد ما تقفل برفوريتد ديودينال ألسر بسبب وجود البروتونايتس، انما ممكن تعملها لو انت جراح متمكن بعد ما توقف البليدنج وأوبتين هيموستاسيس في البليدنج ألسر. في البليدنج ألسر والعيان الجنرال كونديشن بتاعته كويسة، ممكن قبل ما تقفل العيان تعمل له ترانكال فاجوتومي، لأن هي ممكن تتعمل بسرعة ومش هتضر العيان.
If an ulcer healing procedure is to be done, the standard is truncal vagotomy and pyloroplasty, which is true. لأن أنت already العيان ده عنده عادة bleeding duodenal ulcer، فalready أنت عشان توصل للبليدنج فيسلز عملت بايلورومايوتومي، فتحت البايلورس، ففتحته بالطول هتقفله بالعرض. طالما فتحته بالطول وقفلته بالعرض يبقى أنت كده عملت درينج بروسيجر اللي هو البايلوروبلاستي. يتبقى ان انت تعمل ترانكال فاجوتومي. الميزه طبعا ان انت كده منعت الفيجال ستيموليشن للبرايتال سيل، فده ممتاز بالنسبه للعيان، مش هيحتاج ياخد فتره كبيره بروتون بامب انهبيتورز، وخصوصا لو العيان ده عجوز وعايش على الفولتارين عشان عنده ارثرايتس، فتقدر تكمل معاه الفولتارين وتقدر تديله في نفس الوقت عشان تحميه من further recurrence أو further complication ممكن تديله BBI. About perforated duodenal ulcer, all of the following statements are true except it causes sudden severe abdominal pain, true, should be differentiated from acute pancreatitis, true, الاتنين بيعملوا acute abdomen, usually the abdomen is rigid, is true, air under the diaphragm always shows on plain X-ray. This is untrue. كلمة always دي اللي دمرت الفريز. ليه؟ لأن هو في واقع الأمر في 80% بس من العيانين لو عملت لهم erect chest X-ray ممكن تشوف نيوموبروتونيوم air under the diaphragm، مش في 100%. فاوعى عيان يكون عنده acute abdomen وتعمله erect chest film وما تلاقيش air under the diaphragm. ده does not exclude perforated duodenal ulcer. This does not exclude perforated duodenal ulcer، لأن هي في واقع الأمر الفايندنج ده is only present in 70 to 80% of patients. Treatment is essentially by urgent surgery, which is true. يبقى الإكسبشن هنا is D، لأن النسبة مش 100%، النسبة من 70 ل 80% فقط. The following statement about pyloric obstruction in adults are all except vomiting is characteristically greenish. طبعا في هنا pyloric obstruction، فجرينيش يعني في بايل. البايل هيجي منين؟ مفيش وسيلة ان البايل يعدي للمعدة، فطبعا العبارة دي خاطئة. Vomiting in pyloric obstruction is non-bilious. اوكي. Upper G endoscopy is indicated، ده حقيقي، لأن nowadays the most common cause of obstruction للبايلورس ورم هنا pre-pyloric أو ورم عند البايلورس itself هو اللي بيسبب pyloric obstruction. فأنت you have to rule out malignancy as a cause of gastric outlet obstruction. may cause alkalosis، ده حقيقي، لأن العيان اللي عنده الحتة دي مسدودة قاعد يستفرغ HCl، ففقدان ال HCl هيدخله في metabolic alkalosis. may cause hypokalemia، ده حقيقي. it may cause tetany، ده حقيقي. ليه؟ لأن العيان اللي هيخش في الميتابوليك الكالوزيس الايونايزد كالسيوم هيقل. لما الايونايزد كالسيوم اللي هو الافكتيف كالسيوم يقل العيان يخش في تيتاني. الايونايزد كالسيوم يزيد مع الاسيدوزيس ويقل مع الالكالوزيس. يبقى كل العبارات دي سليمة except A، لأن في واقع الأمر الفوميتاس في الجاستريك اوتلت obstruction is bile free فمش هيبقى greenish. اوكي. About acute upper GI hemorrhage, all the following statements are true except bleeding acute gastric erosion is a common cause. True. The initial treatment of acute bleeding versus is shunt surgery. Untrue. Totally untrue. طبعا الانيشيال تريتمنت of bleeding esophageal versus حاجات كتيرة. بنبدأ ب drugs، بنبدأ ب resuscitation، بنبدأ ب blood transfusion، وممكن جدا بعد لو فشل الجلايوبريسين ان احنا نستخدم سنجستيكن تيوب as tamponade، ولو فشلت السنجستيكن
تيوب وفشل الفاريسيال باندنج وفشل الفاريسيال انجكشن، عندنا التبس اللي هي ترانس جاجولار انتراهيباتيك شنط. انما طبعا الشنط سيرجري دي بنلجأ اليها الاخر خالص لو فشل التبس او التبس مش موجوده، وما بنعملش الشنط في واقع الامر. احنا بنعمل اسوفيجيال ترانسكشن بالستيبلر، فبنعمل disconnection between البورتال circulation والسيستميك circulation عند اللور اند اسوفاجس. فالعباره دي خاطئه. shunt surgery is not initial treatment for bleeding esophageal versus. الباقي هتلاقيه true. Duodenal ulcer can cause bleeding from the gastrointestinal artery, which is true. Hematemesis means vomiting of blood, which is true. Melena means passage of black tarry stools per rectum, which is true. يبقى الاكسبشن هنا في B. Initial treatment of acute bleeding esophageal varices is not shunt surgery. Regarding Zollinger-Ellison syndrome, all of the following statements are true. اتكلمنا عن Zollinger-Ellison في الفيديو السابق. هنشوف هو عايز ايه المرة دي. This is usually caused by pancreatic tumor, gastrinoma of the pancreas, which is true. The syndrome is characterized by marked elevation of the hormone somatostatin, which is untrue. هو marked elevation of gastrin. بيبقى فيه hypergastrinemia وليس somatostatin. Okay. The syndrome is suspected in patients with recurrent peptic ulceration after adequate treatment, which is true. The syndrome is suspected with peptic ulceration in the extremes of life, which is true. The syndrome is suspected with the discovery of multiple peptic ulcer, which is true. يبقى الإكسبشن هنا B، لأنه في واقع الأمر اللي بيزيد في الدم في الزولينجر-إيلسون جاسترين وليس سوماتوستاتين. Okay. Regarding cancer of the stomach, one statement only is true. The commonest type is non-Hodgkin lymphoma. Untrue. لأن commonest cancer of the stomach is adenocarcinoma. Okay. Commonest presentation is massive hematemesis, which is untrue. Massive hematemesis is not common presentation of gastric carcinoma at all. إنما الcommon presentation بيبقى very vague non-specific symptoms in the form of easy fatigability, anemia, anorexia, losing weight. هي دي الكومنست برزنتيشن. ولو كان التيومر عند الكارديا العيان يعاني من ديسفيجيا، لو كان عند البيلورس العيان يعاني من gastric outlet obstruction، وفيري فيري ريرلي العيان يبقى بريزنتنج بجاستريك ماس. انما massive hematemesis is not common at all. Lymphatic spread may reach the inferior mesenteric node. This is not common. This is untrue. ليه؟ لأن الاستومك بتنتمي للفورجات. الفورجات الليمفاتيك سبريد بتاعها الليمف نودز بتبقى حوالين السيلياك ترانك. In very advanced gastric carcinoma ممكن الليمف نودز حوالين السبيريور ميزنتريك ارتري تبقى انفولفد. انما الانفيو ميزنتريك ارتري ده الارتري اوف ذا هايند جات بعيد خالص عن الاستومك، فما تتوقعش في الليمفاتيك سبريد اوف gastric carcinoma او ان هو يوصل للانفيريور ميزنتريك نودز. This is untrue. The first station for blood spread is the lung. This is untrue. لأن the first station of blood spread of the stomach is the liver, not the lung. Whenever possible, surgery is the most treatment. This is the only true statement. هتعلم على إيه؟ This is the only true. ليه؟ لأن القاعدة في الجي اي تي كارسينوما ال best treatment is surgical resection، سواء for curability أو سواء for palliation. سواء for يعني في الاستومك البيست في early carcinoma is to do gastrectomy, and sometimes you do gastrectomy for palliation also. Okay.
All the following increase the risk of gastric cancer except main diet of a community is made of smoked food. Smoked food, one of the risk factor for developing gastric cancer. salted food كذلك. Infection with H. pylori is a risk factor. Yes, true. Pernicious anemia is a risk factor. Yes, true. Distal gastrectomy is a risk factor. True. Prolonged intake of H2 receptor blocker أو antagonist is a risk factor. This is false. This is untrue. يبقى كل اللي فات ممكن يؤدي إلى gastric cancer ما عدا E، لأن مش معروف عن prolonged intake of H2 receptor إن هي تسبب gastric carcinoma. All the following statement about Linnitis plastic are true except. اتكلمنا عليها في الفيديو السابق. عايزين نشوف بقى مين true مين false. It is lymphoma of the stomach. This is false. يبقى هو ده الاكسبشن. لأن في واقع الأمر Linnitis plastica is scarce adenocarcinoma of the stomach. دي adenocarcinoma of the stomach scarce variety. The stomach is narrowed. True. The stomach is stiff. Very true. The tumor may not be visible on the mucosa. Very true. And consequently, the endoscopist may miss the diagnosis. Prognosis is bad is very true. All are true except A. It is not a lymphoma of the stomach. The following statements about radical gastrectomy for stomach cancer are all true except the whole stomach should be removed. The left gastric pedicle is ligated and divided at its root. The lesser omentum is removed in gastrectomy for cancer. The greater omentum is removed in gastrectomy for cancer. Radical gastrectomy is the treatment of choice for early gastric cancer, which is true. مين في دول بقى untrue؟ أول واحدة the whole stomach should be removed. لأنه في واقع الأمر في radical gastrectomy في distal third cancer you don't have to remove the whole stomach. ممكن تعمل subtotal gastrectomy وتنهي العملية بأن أنت توصل remaining stomach to the jejunum subtotal gastrectomy وتشيل طبعا الأومنتا وتشيل السيركل اوف lymph nodes. وجدوا ان هي بتدي نفس الريزلت لو انت قررت ان انت تعمل توتال جاستريكتومي فور ديستال ثيرد كارسينوما. هما الاثنين هيدوك نفس الريزلت من ناحيه السرفايفل ريت، بس طبعا التوتال جاستريكتومي هاير موربيديتي اند مورتاليتي. فاذا ليه تخلي العيان يعاني طالما ممكن انت تؤدي الغرض ب سب توتال جاستريكتومي؟ يبقى العباره بتاعت the whole stomach should be removed in radical gastrectomy is not true، لان في واقع الامر ممكن تعمل sub total radical gastrectomy في distal third cancer of the stomach. Okay. The commonest site of gastrointestinal stromal tumor guessed is. في كل دول طبعا عينيك بتجري تدور على الستومك. gastrointestinal stromal tumors اللي هي الليوميوما والليومايوساركوما وكل الميزنكايمال تيومرز. most common site ليها في GIT is stomach. The cells of origin of GEST is. طلع منين الجست دي؟ طلع ان هو طلع من خلايا interstitial cells of Cajal. cells of Cajal ده Spanish scientist، فبتتنطق في الاسبانيش كاهال. فالسيلز اوف كاهال دول موجودين in between المسل فايبرز بتوع الجي اي تي، وهم بيشتغلوا زي البيس ميكر، بينظموا الموتيليتي والبريستالسيس بتوع الجي اي تي. الانترستيشال سيلز اوف كاهال دول هو مصدر، هم اللي بيطلعوا في النهايه الجاسترو intestinal stromal tumor cells of Cajal. Okay.
The commonest presentation of GIST لما واحد يجيله ليومايوما أو ليومايوساركوما، الكومنست برزنتيشن ايه؟ عينيك بتجري تدور على هيماتيمسيس اند ميلينا بليدنج. في واقع الامر ما بيبقاش obstruction، ما بيبقاش vomiting، ما بيبقاش pain. في واقع الامر البرزنتيشن بيبقى bleeding. اوكي. All the following statement about GIST are true except GIST is less frequently occurring than adenocarcinoma, which is true. A high mitotic figure suggests malignancy, which is true. لما تاخد منها biopsy وتلاقي high mitotic figure بتحس إن هي not benign. A size that's more than 5 cm suggests malignancy, which is true. It arises from the interstitial cells of Cajal, which is true. Main treatment is chemotherapy. This is not true. لأن في واقع الأمر المين treatment بتاعها is segmental resection. ده من up to date. المين treatment بتاعها is resection لكل اللوكالايزد جيست أكتر من 2 سنتي، وما تحتاجش ان انت تعمل ليمفادينكتومي لان هي ميزنكايمال، فلا تنتشر عن طريق الليمف زي الادينوكارسينوما، هي بتنتشر عن طريق الدم، فمش محتاج تعمل ليمفادينكتومي. طيب في الحالات بقى اللي هي ادفانسد او لوكالي ادفانسد او ميتاستاسايزنج هتحتاج تستخدم ايماتينيب. انما طبعا المين تريتمنت فور سمول لوكالايزد جيست از resection, segmental resection, not chemotherapy. اوكي، يبقى ده الاكسبشن E. About gastric lymphoma, all the following statements are true except less frequent than adenocarcinoma. الليمفوما في GIT less frequent than adenocarcinoma. That's true. It is usually of Hodgkin type. No, this is the exception. لأن هي في واقع الأمر بتبقى non-Hodgkin lymphoma. non-Hodgkin lymphoma. يبقى الإكسبشن B. الباقي هتلاقيه true. Prognosis is better than adenocarcinoma. True. Whenever possible, surgical excision provides the best results. True. Chemotherapy improves the outcome. True. زيها زي أي ليمفوما بتستجيب كويس جدا للكيموثيرابي. أوكي. إنما الأنترو إن هي هودجكن. ليه؟ لأن هي في واقع الأمر نون هودجكن ليمفوما التي تصيب الجي اي تي. All the following are prerequisites for bariatric surgery except body mass index لازم يكون فوق 40. True. body mass index ممكن يكون ما بين 35 40 if there is a comorbidity of obesity. يعني لو جالك واحد 35 أو فوق 35 وما وصلش 40 وكان عنده السكر ممكن تعمل له bariatric surgery. إنما لو ما عندوش comorbid disease ما يصحش، لازم يبقى فوق 40. اوكي. previous supervised attempts at weight reduction لازم يكون العيان ده عمل محاولة او 2 محاولات رجيم مع exercise قبل ما يقرر ان هو يعمل bariatric surgery, which is true. exclusion of Cushing syndrome as a cause of obesity, it should be, that's true. age not more than 40 years, this is untrue. يبقى ده الاكسبشن، لأنه في واقع الأمر البرياتريك سيرجري ممكن تتعمل في الايج رينج من 16 إلى 70. من 16 إلى 70. يبقى this is E is untrue. All the following statement about bariatric operations are true except sleeve gastrectomy cause weight loss by inducing early satiety, which is true. Gastric band causes weight loss by causing early satiety لأن الستومك هتبقى small pouch, which is true. Liposuction treats morbid obesity by getting rid of excess fat. This is untrue. اللي عنده morbid obesity وبيعمل liposuction بيتخلص من السبكتينس فات بس، إنما الفات الداخلي ومشاكل الكوروناريز ومشاكل السكر لن تتحسن.
فهو بيعمل كونتورنج بس لشكله الخارجي. فطبعا اللايبوساكشن is not a bariatric operation. اوكي، يبقى هو ده الاكسبشن. الباقي هتلاقيه true. Roux-en-Y gastric bypass cause both restriction of food intake and malabsorption, which is true. Bariatric surgery results in improvement of type 2 diabetes mellitus, which is true. يبقى في كل دول العبارة اللي هي untrue. قصة ان شفط الدهون بيتخلص من الاكسس فات، this is not true. اوكي، الاب تو ديت بيقول لك ايه؟ removal of fat by aspiration after injection of physiological saline has been used to remove and contour subcutaneous fat only. It does not appear to improve insulin sensitivity or risk factors for coronary heart disease. إنما العمليات الحقيقية للبرياتريك سيرجري بتعمل improvement للانسولين sensitivity وبتقلل الريسك فاكتور for coronary heart disease. About gastrostomy, all the following statements are true except. لما بنفتح أو عن طريق المنظار بنفتح المعدة وبنحط فيها أنبوبة علشان نشفط المعدة أو نغذي العيان عن طريقها، فده قصة الجاستروستومي. فهو بيقول لك all are true except. نشوف بقى gastrostomy can be used for decompression. True. Gastrostomy can be used for feeding, which is true. Percutaneous gastrostomy requires the use of gastroscope, which is true. ممكن تعمل تحط gastrostomy tube عن طريق المنظار. The track of Stam's gastrostomy is lined with mucosa. This is untrue. This is Stam gastrostomy. بعد ما بتفتح المعدة وبتحط ماليكوت كاستر أو دي بيزار كاستر بتثبتها، بتاخد برس سترنج حوالين منها عشان تثبتها. فلما بتاخد 2 برس سترنج النتيجة ايه بقى؟ ان التراك بيبقى lined by cirrhosa not mucosa، لان انت بتقلب السيروزا بتاعت المعدة لجوه بالبرس سترنج. يبقى التراك بتاع الجاستروستومي lined by cirrhosa not mucosa، يبقى هو ده الاكسبشن. دي هتلاقيها true. Gastrostomy may be temporary or permanent, which is true. يبقى الاكسبشن هنا دي، لأن هو في واقع الأمر التراك lined by cirrhosa not by mucosa. Regarding duodenum, following are true except it is lined by mucus secreting columnar epithelium, which is true. Brunner's gland are present, which is true. ودي بتفرز ميوكس وبيكربونات وده منظرها تحت الميكروسكوب. Brunner's gland. Duodenum can produce cholecystokinin, which is true. لأن CCK اللي بيفرز من الديودنم من اسمه بيحفز الجول بلادر تو كونتراكت، عشان كده اسمه cholecystokinin. فبالتالي بتدفع بالعصارة الصفراوية في السي بي دي ومنها إلى الديودنم. Duodenum will not secrete secretin. في واقع الأمر this is exception، لأن في واقع الأمر الديودنم secrete secretin. secretin ده هرمون secreted by the duodenum. بيعمل إيه؟ من اسمه secretin يعني بيشجع على الإفراز. إفراز إيه بقى؟ العصارة البنكرياسية. بيشجع البنكرياس to secrete pancreatic juice rich in bicarbonate. والهدف إيه؟ إن ده لو حصل excess acid coming from the stomach it can be neutralized by pancreatic juice. يبقى في واقع الأمر الديودنم بيفرز حاجتين cholecystokinin وسكريتين. السكريتين بيعمل إيه؟ بيشجع إفراز العصارة البنكرياسية بما تحتويه من بيكربونات، وبيعمل inhibition لجاستريك موتيليتي، وبيعمل decrease للبايل secretion. انت مهم جدا تبقى عارف الافكت بتاعه على البنكرياس عشان تو كاونتر اكت الجاستريك اسيديتي لو هي تو ماتش ريتشنج الديودنم. يبقى ده الاكسبشن، لانه في واقع الامر الديودنم بيفرز سكريتين. اوكي. Following are true regarding blood supply of the stomach except the fundus is supplied by left gastric artery. This is untrue. شرحنا السؤال ده في الفيديو السابق وقلنا طبعا الفندس جاي لها short gastric vessels من السبلينيك artery
Left gastric artery is a branch of celiac axis. True. Right gastroepiploic artery runs along the greater curvature. True. Gastrointestinal artery is a branch of hepatic artery, which is true. ادي الceliac trunk بيدي left gastric artery، بيدي السبلينيك artery، السبلينيك ارضي بيدي شورت جاستريك فيسل، وليب بيدي ليفت جاسترو ابوبلويك. بعد كده السيلياك ترانك بيدي الكومن هيباتيك ارتري. من الكومن هيباتيك ارتري هيطلع حاجتين تبع المعده، واحد الرايت جاستريك اللي هيمشي على الليسر كيرفيتشر، اتنين الجاستروديودينال ارتري اللي هيدي في النهايه رايت جاسترو ابوبلويك وسبيرور بانكرياتيكو ديودينال ارتري. يبقى الاكسبشن هنا ايه؟ لان في واقع الامر الفندس بتاخد من الشورت جاستريك فيسلز اللي هم طالعين من السبلينيك ارتري. Duodenal ulcer commonly occur in which part of the duodenum? First part of the duodenum. Okay. بكده يبقى جينا لنهاية هذا الفيديو الطويل. Thank you so much for viewing this video. This is Dr. Baki, Professor of General Surgery from Egypt, in a series of surgery made easy. Now kindly like, share and subscribe.